Ah, Lanjutan mustika adat Minangkabau, gabak dulu tando ka hujan, cewang di langit tando ka paneh. Sebaiknya kita arif dengan tanda-tanda zaman. Santano lai dilayangkan pandangan kanan jauh, ditukirkan pandangan kanan ampia, dieriangkan pandangan kanan usua, berjalan selangkah maduk suri, tentu tampak di pandangan hati. Nan umpamu patui di sisiak, nan ciciah patui di jakui, nan ciciah patui di jakui. Karena manusia bersifat kilap, nan kadim hanyalah sifat Allah. Kok nan kurang patui ditukua, nan elok samo dipakai, nan buruk samo dipailoi. Terutama tangan kepemimpinan kita niniak mama, nan disabui nan gadang bahasa batuah, mangko dikatakan nan baitu. Sekali ayah gadang, sekali tapian beranjak, sekali musim berganti, sekali caro berubah. Berubah menurut adat tabagi di atas dua. Pertama berubah pada nan elok, kedua berubah kepada nan buruk. Nan sifatnya mendapat labiah pada kailangan, kok lai berubah pada nan elok. Tentu sakato kita memakaikannya. Tapi kok tumbuh nan buruk perubahan sepakat hendaknya kita memperbaikinya. Sebab dikatakan demikian, kok lai santaso kita orang Minangkabau, nan adatnya bahasa di saraknya bahasa di kitabullah, tentu akan samo raso jo pariso, samo dirasu manjario, samo dilaya kabe ato, samo dilaya kabe ato, samo memakai adat istiadat samo memakai adat istiadat Minangkabau. Nan ajarnya tahu membedakannya buruk jo bayak, kok lai yo baitu sakato kita mengunjunginya. Kilek baliwanglah ka kaki, kilek caminlah ka muka, gabak dulu tando ka hujan, cawang di langit tando ka paneh. Maklum kita tentang itu, sebabnya zaman itu berubah dan namanya alam modern. Berubah dan sangat capek, gadang malendo bak ala lilia, tibo ditabiang berubahnya sangat capek, gadang malendo bak aye lilia, tibo ditabiang runtuah, tibo di bukit taban, di sawah londong, tak ada nan basa yang bisa menghalangi. Nan sabui di zaman kini, era globalisasi, akibat kemajuan ilmu pengetahuan dan teknologi, nan perlu diingatkan raso pariso kok jo nyo abih, eriang jo gendiang kok nyo pupuih, malu jo sopan nyo kailang, akibat nan kadatang, ilang nan bakeh sagan, abih nan bakeh takwi dalam kehidupan kita orang Minang, terutama anak kemenakan. Okay, baik.